Welcome Mr. Kupin Blog episode नोंथांमोनखौ फिन खेबसे बरायबाय दिनै जों कलेजाव थांगासिनो दङ नै बिथाङा बेग्रायदों बिथांनिबो जोङो मेथाइ रेकर्ड खालामगासिनो नोंथांमोना नुनो मोनगोन खाननैसो उनाव एलबाम जों थांगासिनो कलेजाव मा प्रग्राम जायो नोंथांमोननो खिथिनोसै आरो जोबजासे भिडिअखौ नायबा जाबाय मानोना दिनैनि भिडिअआ एसे इन्जय जानो गोनां गोलैसिगौमोन दानो अभी हम जा रहा है कॉलेज में बाद में दिखाऊंगा आप लोगों को नया वीडियो का कैसा बनने वाला है कॉलेज में आज फ्रेशर्स बड़ा टोंगला कॉलेज देखते जाओ और रह जाओ देख के अच्छा लगे तो लाइक कर देना है सर अभी हमको मिल गया टोंगला कॉलेज जों गोदाय मोनबाय टोंगला कॉलेज ने जों नै दायो जौसाङाव फैनो थाखाय आं गुरै खावलायबाय थाबैनो फैनांगौ फंबायाबो मोसाफा फंबाया बरिया जासिगोन दे बिनानाव जागायदो Let's go, yeah. They party, build them, they party, build them, see them. Let's do the trap music. Let's do the trap music. Let's do the trap. That's it, boy. आंनि बर'खौ जौसाङाव फैनो थाखाय आं गुरै खावलायबाय थाबैनो फैनांगौ गोबारै आखाइ हमनानै हो जोंहा देग्लाय नैबे बोसोरनि मिस्टार फ्रेशार बिथाङा जोंनि गेजेराव सिनायथि लानायनि गेजेरजों बिथांनि बेस्टखौ होनो हादों मुनि गोबारै आखाइ खबनानै हो साबायखर थाबाय नै बिथां सानैया मिस फ्रेशार्स आरो मिस्टार फ्रेशार्स मोनदों
Dengan sangat kandang bocor. Ini tahu Mister Miss Presars. Bocor tidak itu bocor itu ya. Bocor itu siapa nanggu? Doi itu siapa nanggu bocor itu? Sampai langkah kayak goreng oleh naik. Ada ini semua memang musakauri mung mana ada musakauri ada dance pangla kelas nizibri orang nizira pura orang nadoi kelas nizisnya orang bumi sara Ini video zebai mana ini program zebai sini saya na bas ini sing zebai na yo serba sampai musagri Daman iba YouTube dong channel dengan. Yes, YouTube channel. Oh. Subscribe na kasih beda. Last, zebai ini sing bodoh press aku mana. Oh, so mencari bore aja lagi sini. Bintang mana aktor ini. So di ini video zebai sini saya. Jadi video ko nanti mana nama like share, komen horan zebai, like share subscribe kemana nih. Wanjawan tham này nốt thằng xì này này là ôi mai là anh sai cái là pam gaya solo cover ini video ini selesai good thanks for watching share like Wei le sona katilau no se de luna